anai, giăm đah gơyong anai. Đó, nếu mà người bên ñu brơi biă. Ih lĕ juă biă kơ ta anai, kơ ƀuh kơ ta anai. Mă rơkuah lĕ lĕ kơ anai. Ƀing anai ƀu tui ƀing ta ngă hră kơ ƀing ñu, ƀing ñu anai. Ñu lĕ ñu ƀu thâo ƀing arăng pah ƀing ñu, hlơi pô pah ñu anŭn. Brơi ñu tlĕ ƀă. Wah, tih kơ brơi ñu tŭ klĕ lĕ ta. Kơ lĕ nếu mà làm đất á, đổ trong cái này là được, mà múc cái đất này đổ đi chỗ khác là không được. Ñu ƀu tui lah ƀing anai, ƀing anai, ƀing asâo kra anai duap anai. Ka dơ̆ng anŭn sĭ lŏn ti kai ti. Kơ anŭn, sĭ kai kơ pă kơ ñu lĕ đổ đất ra, ñu lĕ. Nó em múc tay, či kơ lĕ múc tay cái gì? Pă ƀu tlao ƀuh tơkai lĕ čơrê tơ ƀuh anai. Anai dŏp muăt anai, ƀing anai ƀing mă huĭ. Kơ dŏp muăt anai ƀing anai anŭn. Lĕ đoàn kết anai là chia rẽ lĕ kơ anai, mất đoàn kết lĕ kơ anai, dŏp lŏn ană ƀôn sang kơ anai. Ƀu mă rơkuah hrĕ, hrĕ kơ lĕ ih ƀă, ih thôn trưởng kơ ñu ih ƀă bảo vệ mă Yuan mă tiêng, ƀu hrĕ lĕ kơ ngă bruă lĕ tăm tih hăn. Ôi, tơ tăt, čoi, pô čuah, thap kuah, sa anai nơ lut. Kơ lĕ mơ̆ng lăm đất. Lu ai ñôm ñu hlơi pơđar ñu ngă lĕ. Năm brơi ñu ngă ta. Năng kâo čơ. Pơ năng kâo čơ, kơ lĕ ñu kơ anai tŭ brơi čong. Thôi nha, chào nha. Čơ ta thă kơ ta, mơ̆ng kơ anai kơ đet ƀĕ lĕ anai. Đấy, hôm qua đã làm việc rồi. Bây giờ vẫn còn mút buổi tối. Dân đã không đồng ý làm đường rồi mà còn cố để mà trộm đất của dân nữa. Chỉ định của ai chỉ định đây mà có công văn gì không? Giờ em ơi. Chị nói nè, không có múc nữa. Tắt máy đi. Chị đã nói rồi, em phải nghe nha. Tắt đi. Nói phải nghe, nghe, mình đều người dân với nhau cả mà. Chứ không có ủi nữa nghe. Dọn hết bát của người dân rồi kìa. Không có trang bàn nữa, cái đèn đỏ đây, cái đèn đỏ đây. Đó, những người này tôi không biết tên ai, mà ăn trộm đất của người dân buổi tối nha, ban ngày không có múc nha. Múc buổi tối. Đó. Đó, đây là đám ruộng của người dân này. Không có ủi nữa, không có múc nữa. Đó, buổi tối như thế này họ đi trộm đất của người dân đấy. Ai đồng ý không? Người dân không đồng ý mà họ cố ý họ làm này. Đó, dầm bắp, nát hết bắp của người ta rồi kìa, của người dân rồi kìa. Đồ của ai đây cầm về luôn nghe. Đó, mấy em coi nè, bắp của người dân nè, hư hết bắp luôn nè, em coi nè. Nếu mà tụi em là em phải bồi thường, bắt người dân bồi thường ấy. Mà đây làm bắp hết, hư hết bắp của người dân có bồi thường không? Dân đã không đồng ý làm đường rồi mà còn cố. Đó, đây. Người dân mình xem nè, dẫm bắp của người dân hư hết rồi nè. Đó. Từ đầu tiên người dân không đồng ý làm đường rồi, mà cố ý làm đường. Đó. Buổi tối này ăn trộm đất của dân nè. Đấy. Bắp hư hết nè. Dẫm hết bắp người ta nè. Ở rẫy ƀôn Čruh Pơnan nha. Ngay chỗ đám của Ma Thí bán cho ông Song ấy. Hả? Cái gì? Làng không đồng ý rồi mà họ không dám múc ban ngày mà múc buổi tối. Hôm qua đã xuống làm việc rồi, gọi cho chủ tịch rồi. Bây giờ vẫn còn trộm. Đây, bắp của dân này dẫm hết này. Đâu phải là nhìn ấy đâu. Đây chắc làm tư nhân muốn là trộm, múc cát để bán đó chứ. Đừng có để xe ở đó nữa, cho xe về luôn đây. Tôi mà có số công an tôi ghê liền, nhưng mà tôi không có số công an nha. Ê! Đừng có để đó nữa. Không có để xe ở đó. Đó là đám rẫy của người dân, không được để xe ở đó. Nếu mà muốn về cho xe về luôn đi, đừng có để đây nữa. Cho xe này về luôn nghe, cho ông không có để xe ở đây nữa. Hôm qua đã làm việc rồi, gọi cho chủ tịch rồi, gọi cho địa chính rồi mà bây giờ là vẫn làm tiếp, vẫn múc tiếp. Người dân đã không đồng ý rồi mà. Xong rồi cố chấp làm. Đó, lĕ anai juă kơtar kơ bhiâo ta, kơ ƀuh kơtar dơ̆ng ta blah kơ lač ta.